Ado urang Solok, Surian namonyo. Surian tu bateh antaro Solok nan lamo jo Solok Selatan. Anak urang sinan, dapeh di pesantren, santiang mahafal Quran, santiang ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu tafsir, kini nyo jadi imam di Dubai. Bu, ibu siko dek baladang sawit. Gajinyo jadi imam di Dubai tu nyo urang awak, urang Solok. Bara gajinyo jadi imam di Dubai? Sia nan mangajinyo sabananyo? Allah. Ndak pegawai negeri dia. Gak limo kali sajo nyo manarimo gaji tu, Bu. Atau nyo aniang-aniang tu goyang-goyang lutuik. Iya kan? Sanang nyo sampai mati. Ah, begitu. Jadi, jangan, kalau anak ndak jadi pegawai negeri, jan disusuan. Rusuahlah anak kalau ndak pandai baco Quran. Ndak pandai anak salat. Ndak pandai anak beribadah. Ah, rusuahlah. Jadi, supayo ulama ko jan taputuih, ya kan? Mako, sarahkanlah sabagian anak ibu-ibu muda ko ka pesantren. Kemudian, nan hambo hormati ibu-ibu. Kalau ibu-ibu suaminyo masih alun pensiun, karajo pegawai negerinyo, atau ibu-ibu namonyo ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Kalau suaminyo polisi, tu ibu-ibu Bhayangkari namonyo. Kalau suaminyo organisasi Muhammadiyah, Islam, itu ibu-ibu Aisyiyah namonyo. Ya kan? Ado lo secara umum di Indonesia ko samo bajunyo sadonyo ibu-ibu grup BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, itu nan mangapaloi dulu Ibu Tuti Alawiyah. Ado yo ibu-ibu basarawa lepis tu nyo cabiak di lutuik, baju kausnyo sampik, salendangnyo lilikan di lihia, abuaknyo nyo sirahan bantuak bulu simpai. Ah, tu ibu-ibu kapalo julo-julo tu. Ibu-ibu nan manimbun utang urang. Urang bajulo-julo tu kan bautang tu. Julo-julo 20 urang. Awak manarimo nan partamo. Ah, 19 bulan tu pitih urang nan ka dibaliakan. Atau kalau jadi ibu-ibu supayo jan terkait utang, rancak awak se monggokan pitih di rumah saketek-saketek. Ambo bitu sajo, Bu, ndak sato ambo julo-julo tu. Ado lo nan labiah bahayo oleh urang julo-julo tu. Lah sudahnyo mau julo-julo, nyo pindah tangah malam bisuak jo oto cigak baruak. Ndak tantu ka ma alamatnyo ka dicari dek urang. Ah, itu orang tidak. Nah, sekarang ibu-ibu di desa namo jadi? Ah, Serosa, rancak bana namo nagari. Ya kan? Di ateh sinan buruak se namo nagarinyo. Ah, Lubuak Buayo, Lubuak Lintah, Lubuak Paraku. Siko namonyo tadi? Serosa. Ya kan? Tu dari kato-kato tu, serasa, ndak? Ai lah itu, ni mamak tanyonyo. Insyaallah. Jadi, ibu-ibu nan tingga siko, ya kan? Sabalun tamu bararak datang, alek bakumpua tibo, itu sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak. Ambo lah nan partamu tadi mamakan dagiang korban. Di rumah ko. Iya kan? Nah. Ambo pertama sekali. Babaso, Ustaz, Ustaz, nak dari Padang tu paruik ambo, ambo tahan lapa, babaso, rugi lah ambo. Nan kaduo, tuan rumah, kalau awak babaso, itu raso ndak dihormati. Kok nyo bae bapantun beko. Payokumbuah di tapi jalan, tampak nagari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, sabalah suok Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo jan baitu, kecek Ibu Aisyah ko, ya kan? Ambo tintiang se makan tadi. Lah nyo ambuih talingo ambo di Pak Bas baru ranti. Alhamdulillah. Ambo doakan ibu-ibu nan mamasak untuak kami tadi, Ambo doaan masuak sarugo. Sagantang bareh ibuk tanak, kanyanglah urang sakuantan sanginginyo. Kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Kok tamakan di raso nasi, 5 taun tainda lapa. Mudah-mudahan jadi darah dagiang dek kami nan makan, tambah kuaik kami baribadah. Amin. Ya Rabbal. Lai sehat se ibu-ibu sadonyo? Kaji awak malam kini nan jaleh, kan ndak baliau se nan manaiak rumah doh. Banyak rumah nan dinaiak urang. Kalau sacaro lahia, lampu rancak-rancak ko kan tarang rumah. Kini dipadamkan lampu ko sadonyo, manuruik mato awak, baa nyo sudah tu? Kalam kan? Gelap. Tapi kalau orang di atas rumah itu selalu baca Quran, selalu salat tahajud, salat hajat, walaupun lampunya ndak ada, rumahnya itu bercahaya ke atas langit. Walaupun rumah tu pondok buruak, batok ilalang, badindiang tadia, balantai tanah. Walaupun rumah urang tu rumah batu, jendela kaco, janjang camin, jarajak basi, piriang bajanang, aia ameh, cangkia lusin buatan Padang, ya kan? Tapi urang di ateh rumah tu ndak salat sorang juo. Indak ado nan pandai mambaco Quran. Gelap se rumahnyo co rumah hantu. Walaupun rumah tu nampak di mato awak rancak. Jadi seluruh kita yang hadir ini, setiap malam bangunlah untuk salat malam. Kenapa disuruh salat malam itu? "Inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'aw wa aqwamu qila." Bacaan malam tu lebih jelas dan lebih berkesan. Ah, kalau apak-apak ko supayo bisa salat malam, jan badomino jo sudah sumbayang Isya. Lai tadanga dek apak tu? Iko badomino pulang jam 2 malam, ba ka tasintak salat tahajud. Ya kan? Salat subuah sajo takalok. Ya kan? Itu di Padang nampak dek ambo, siko ndak ado. Ya kan? Ini dia. Kami dalam bajalan, kami etong tadi 6 jam tibo siko, Bu. Beko tu 6 jam lo tibo di Padang. Tapi Allah manolong, dek kami mamanuahi undangan urang ko. Mulai se takalai di ateh oto ko lalok mah. Ndak tantu jalan balubang tu doh. Kadang-kadang lah di Padang se tasintak, samo jo lalok di rumah. Bab itu, awak ndak pernah stres. Baa mangko ndak stres? Partamo sakali manyampaian kaji. Iya kan? Nan kaduo, jamaah mandoaan. Urang nan datang kini ko, ado ndak nan manyumpahi ambo? Indak. Agak se lah, kalau iyo jadi mangaji ustaz tu di rumah baru, Tek Asia kecek ka kami, yo. Walaupun 7 kilo, 9 kilo, 11 kilo dari rumah kami, kami datang, cek. Ha. Pasti ibu-ibu mandoaan ambo sehat. Sehat jo lah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah, lah baliak nyo ngaji dari siko ko, kok mati-mati lai nyo lai. Kan? Yo ado cak itu doa. Alhamdulillah. Tarimo kasih doa ibu-ibu, apak sadonyo. Urang sagaek ambo ko kini, Bu, bapitih gak 10 miliar, ka ambo pangan pitih tu. Ka ambo pangan? Makan, bara ka tabao makan pitih tu. Jadi pitih kalau labiah dari cukuik, anak gadih ka balaki ndak ado lai, nan ka sakolah ndak ado lai, agiahan se ka jalan Allah baliak. Ya kan? Rumah tahfiz, panti asuhan. Kemudian bali Quran banyak-banyak, kiriman ka tampek urang mangirim, anak-anak di desa-desa agamonyo Islam, Al-Qurannyo lah cair. Tu kalua anonyo di dapia tu mah, kirim Al-Quran ka sinan. Urang mambaco Quran, mahapal tu kan nyo ulang-ulang. Ibu mangirim agak 1 juta pitih Al-Quran ka sinan, urang mambaco Quran tu baulang-ulang. Sabanyaknyo ulang baco Quran tu, sabanyak tu pahalo mailia. Ka awak nan mambali. Iya kan? Jadi harta Allah ini lebih dari kebutuhan, harus dikembalikan ke jalan Allah. Rumah ko sarancak-rancaknyo nyo lapuak, Bu. Caliaklah. Caliaklah rumah-rumah lamo dulu, lapuak ndak kini? Co itu jo awak. Ko ibu nan lah bantuak taruang bauwok ko, ah, dulu maso gadih ndak tangguang rancaknyo kan. Kini badan lah samo jo dorom, samo se gadang ka ateh ka bawah. Bajalan lah lambek, lutuik sakik, iyo ndak? Nan gapuak-gapuak ko indak nan ambo tanyo lah tahu ambo. Sabab bini ambo co itu dulu. Ka tagak bapacik pinggang. Iyo kan? Manjamua kain ka rumah tingkek duo ndak talok lai. Dulu maso mudo buek rumah tingkek duo dah, ceh. Ha, lah sakik lutuik ndak talok lai, tolong jamuan kain ka ateh yo dah, ceh. Iyo kan? Jadi, semuanya akan tinggal. Rumah besar, sawah besar, kebun besar, pangkat besar, bini besar. Semuanya akan tinggal. Nan ka dibawa, amal. Jadi, arato labiah dari cukuik untuak awak, baliakan ka jalan Allah baliak. Itu nan pai jo awak. Nan paliang babayo lai tahu, Ibu? Lai. Indak bawasiat awak, awak ka mati, awak kayo, batangka anak jo arato nan tingga tu. Lai tadanga dek Ibu tu? Lai. Ah, jadi nan ma nan kayo, anak banyak, arato banyak, bawasiatlah kutiko iduik ko. Untuak si anu. Inyo nan batangka sudah ibu mati, tapi ibu ndak bawasiat, ibu nan marasai dalam kubua jo, Pak. Di ambo ndak ado arato ambo doh, Bu. Ma lo ka ado arato dapek-dapek sidakah urang tu. Ado. Ya kan? Rumah se tabuek di ambo rumah Perumnas nyo. Tu lah lunas lah mangko Perumnas namonyo. Sabalun salasai kreditnyo Perumtang namonyo tu, perumahan barutang. Alah sudah dicicil 15 tahun, lah abih tu. Ah, baru namonyo Perumnas, perumahan nan lah lunas. Lai gadang, Ustaz? Indak, BTN, bangunan, rumah BTN namonyo, bangunan tidak normal. Iya kan? Kalau dimasuak rumah ambo ko ka pakarangan ibu ajah ko, ka laman ko, rumah ukuran ambo tu tamuek limo. Limo rumah di laman ko. Iya kan? Baa mangko sagadang itu sarumah, Ustaz? Yo, ambo pagawai randah. Di Padang tu ka ditanam lo sawit, ndak bisa doh, Bu. Ndak sasuai tanahnyo. Nyo lah sudah di Alam Panjang, bawang. Di Baso Bukittinggi, kapelo. Iya kan? Ha, di Riau ko nan gadang nan nikmat, di ateh minyak, di bawah minyak. Kalau pancikik urang siko ko, anyuik-anyuik nagari ko di Allah tu. Picayolah. Ndak ka bisa, ya, Pak, tahan tu doh, Pak. Bara nan ka hebat, Pak. Dibuek-buek ampangan rancak-rancak tu, ditembok tinggi-tinggi. Ndak tantu di Allah tu doh. Japang kan nyo ampang tapi lauik tu, dek nagarinyo kanai tsunami kan. Tinggi ampang tu nyo buek, antah bara meternyo. Iya kan? Hanyo lompek di tsunami kateh, jo kapa-kapa nyo angkek ka laut. Iya kan? Jadi, arato Allah, kalau lah balabiah dari cukuik, baliakan ka jalan Allah. Nan dibaliakan ka jalan Allah tu, nan kekal jo awak. Nah, awak nan saketek-saketek pitih, jan kalah lo dek urang kayo. Pagi-pagi salat subuah tu, bao pitih 1.000, 2.000. Masuakan ka celengan musajik. Tiok pagi, Allah suko jo nan rutin tu. Ibu sadakah 10 juta kini ko, ah, tu ndak ado ibu basadakah lai lah 40 tahun. Tu ndak suko Allah tu. Ndak suko Allah. Jadi, tiok pagi biasakan sedekah. Nyo kan babagi-bagi kotak musajik tu, tu. Anak yatim, duafa, pembangunan, bagi. Iya kan? Kalau lai agak banyak pitih, tek, ko 5.000, ko 5.000, ko 5.000, ko 5.000. Tapi orang yang ekonominya payah, ndak bisa 5.000, 5.000, 5.000 tu doh. Ya kan? Kalau kayo awak tu 5.000 sedekah, tu samo jo sampilik kariang. Ya kan? Samo jo sampilik kariang. Jadi, kalau urang kayo tu, sadakah, infaknyo, wakafnyo, nyo gadangkan pulo. Karano Allah gadang lo magiah ka inyo. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Sabab itu arato Allah, awak dipicayo singgah ka awak se sabanta tu nyo. Cubolah kalau urang mati, lai pai kabun sawitnyo tu jo inyo. Dilatak 700 hektar kabun sawit kini, awak mati mandadak. Lai pai jo awak kabun tu. Indak kan? Ah, itu nan ka ibu pikian. Lai tadanga dek ibu tu. Ah, itu. Jadi, asalah panennyo, ah, pikian urang nan bansaik. Pikian awak ingin anak urang kampuang awak ko nan yatim, maju lo nyo sekolah, maju lo nyo mangaji, bisa lo nyo kuliah ka Mesir. Kalau orang kaya dermawan merata, Pak, ndak ada orang yang tidak akan berpendidikan. Kalau seluruh orang kaya dermawan. Ya. Lai tahu ibu urang Pancikik? Lai. Lai tahu. Urang Pancikik lai tahu. Aku indak-indak jan naniang, eh. Nah, bialah ambo tarangan. Ah, ciri-cirinyo urang Pancikik tu, yo. Ari ujan payuangnyo kapik. Inyo takaja, ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini, lalok di musajik. Ha. Jadi jo bini-bini bongih ka urang kikir tu. Nah. Di apak-apak nan kayo, agiah bini ko pitih banyak-banyak, supayo nyo sayang jo awak. Tapi jan sadonyo. Padusi ko diagiahan sadonyo, Bu. Nyo dari tulang bengkok nyo itu sadonyo. Ado jo isi saku awak ndaknyo. Untuak a? Kalau nanti ado kaparaluan dunsanak, kamanakan, awak ndak mamintak ka bini doh. Ado isi saku awak. Ya kan? Ain. Jadi, tugas istri ko, walaupun ibu ado nan guru, ado nan karajo rumah sakik, ado nan bidan, ado nan dokter, ndak magiah suami balanjo, tugas ibu disuruh Allah tu. Menyenangkan hatinya. Ah, ini tugas ibu-ibu. Kalau ibu-ibu menyenangkan hatinya, itu sudah terpegang di tangan ibu tiket ke sorga. Ndak tangguang-tangguang. Rasulullah ketika pulang Isra Mi'raj, yang banyak isi neraka itu perempuan. Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah? Rajin. Jo salat-salat sunat ndak ado tingga. Apakah mereka ndak puasa, ya Rasulullah? Puaso bulan Haji, puaso bulan Rajab, puaso bulan Muharram, apo lai puaso Ramadan. Ndak pernah tingga. Puaso 6 hari sudah hari rayo. Puaso Arafah ketika orang wukuf. Apakah mereka itu tidak bersedekah, ya Rasulullah? Rajin bersedekah. Baa mangko banyak masuak narakonyo, Rasulullah? Dia durhaka kepada suaminya. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, lah. Jadi Nabi Ibrahim, kutiko anak lah umua 11 tahun, ditanyo urang tadi, alun ambo tarangan lai, "Baa mangko sabanyak tu nak bakorban, ya Rasulullah? Andaikan dapek ambo anak, nyo suruah dek Allah mandabiah sarupo jawi ko, ambo dabiah," cek. Kiro iyo dapek anak, diagiah namo Ismail. Lah 11 tahun umuanyo, ndak takana-kana dek Rasulullah. Nyo kanaan dek Allah malalui mimpi. Mimpi kalau di kampuang ambo rasian, Bu, siko ah. Samo. Malam partamo mimpi tu didiam se. Malam kaduo baulang baliak. Malam katigo baulang jo baliak, disampaikan ka ibu lai. Karano suami istri ko adalah mitra oleh suaminya istrinya. Istri kepada suami itu junjungan. Niniak muyang kito di mudiak manyabuik, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ndak ado aua, rabah tabiang. Kalau ndak ado tabiang, Tumbang aua. Jadi suami isteri itu saling menguatkan. Makanya disuruh oleh Allah bergaul suami isteri itu, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah maningga se mangko bapisah. Jadi, apak pasankan ka anak-anak apak nan mudo-mudo ko, jan pisah-pisah kalian jo suami. Kalau ado suami yang temperamental, ya kan? Temperamen, saba sajo awak, jan dilawan. Awak maninggang anak awak, payah kalau mangasuah anak sorang. Nyo pakau awak, sorang induak awak, ndak ado pakau tu. Amak kau, ceknyo. Amak lah lamo maningga, Da, jan Uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu se jawabnyo. Jan amak ang lo kenyo. Iya kan? Abak kau je. Abak pai baralek baru, Da. Kok ado pasan Uda, awak sampai ambek ko. Pandi kau, ambo lah PhD nyo, Uda lai sarjana, anggota DPR aja lah ambo nyo. Gilo kau, yo malang nah Uda dapek bini gilo tu baa lai. Ndak dilawan. Kalau istri ko nan apo, Pak, nan bagak dari awak, jan dilawan. Dukuang sajo anak nan paliang ketek pai ka lapau. Aniang sajo, malakang sajo lai. Tibo di lapau ko ngecek sorang lai. Kalau ndak ado ang goyuang, ah, lajak sari amak ang ko den tingga. Tapi jan tadanga dinyo. Awak ngecek jo anak tu. Sabab pangalaman ambo yo, padusi ko mudah sadar. Kabau nyo manimbang jo parasaan. Ambo tahu bana. Kasalahan ambo indak malapor sajo, Bu. Ambo tibo di suatu daerah mangaji ko, ah. Lupo ambo manalepon baliau. Habis tu inyo tuntuik tu. Inyo manuntuik tu, awak capek se minta maaf, andaknyo ndak, awak ka manjawek lo kan. Alah, lakek tangan. Ya kan? Di balakang tu je pungguang awak. Buaniang tu. Ha, beko sore-sore beko mungkin sudah mandinyo. Lah dingin kapalo tu baliak. Ha, nyo datang, Da. Bukak singlet Uda ko, Da. Ya kan? Untuak a, ha, inyo se bukak. Tu nyo sakik, Da. Maafkan ambo yo, Da. Nyo ado nan agak ijau nyo ituan nyo. Nyo baco lo subhanallah mamicik tu. Subhanallah. Apo ko ambo mandandam ka inyo? Ndak. Ambo babaliak sajo. Galak ambo, ndak baa lah ambo maafkan. Ha, langsuang ambo cium. Sampai anak limo. Ni bapak-bapak ini. Ha, tu. Kalau dilawan tu ndak jadi anak limo doh. Baa ka malawan ibu tu, Pak, nyo anak mamak lo. Iyo pulang ka bako. Kuah talenggang ka nasi, nasi ka dimakan juo. Jadi kalau ado bako anak pisang tu jadi suami isteri, itu awak harus apo sajo? Pandai sajo manimbang. Iya kan? Kalau awak carai-carai suami isteri ko, Bu, nan tanayo anak. Ibu lai mancaliak anak puyuah? Anak puyuah? Lai ado nan gadang badannyo sarupo anggang? Lai. Ha, baa mangko anak puyuah tu badannyo ketek, ikuanyo singkek? Karano nan mangasuahnyo ayahnyo sesorang. Induaknyo ko sudah batalua lari. Sudah batalua lari, sudah batalua lari. Jadi nan maarami talua puyuah jantan. Sadang maaram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua ko manateh. Lah pandai lo anak ko tagak batanyonyo, "Pa, buruang balam ado mama, Pa. Awak ma mama awak, Pa?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu, antah ka Rengat jo antah ka Tambilahan. Ndak jaleh dek ayah ka ma pai. Ayah ka lai yo nak, saba se yo nak." Lai tahu ibu kama induak puyuah tu pai? Lai. Mancari laki lo ciek lai yo gata. Dalam balakinyo balaki lo ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lah lai. Pak, kalau apak mambarasiah-barasiahan kobun, Pak, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Nyo gilo laki banyak. Ba mambedanyo, Ustaz, bulunyo samo. Bunyinyo balain, Pak. Kalau puyuah jantan, kalau ambo tunjuakan bunyinyo tadi tu. Kalau puyuah padusi ko bunyinyo itu sajo. Cir, pi matonyo jo karijoan. Cir. Yo gata lah. Cir. Ha, tu puyuah tu. Jadi kalau nampak puyuah model itu, tu batino tu, dabiah sajo lah. Jadi suami istri, kalau nan salah istri tu, tu induak puyuah namonyo. Apokoh nan padusi se salah urang carai rumah tanggo ko? Ndak. Banyak lo laki-laki. Laki-laki ko, kalau nan model itu tu, apak ayam namonyo. Ayam jantan, Bu, kalau kanai atinyo ka ayam batino, bialah nyo ndak makan. Ambo co mancaliak. Dapek jaguang dek nyo tu, ah. Lah ka nyo cotok lah jaguang ko, ka nyo makan, nampak ayam batino nan makilek bulu. Ndak jadi tu. Cok, kokak, cak, kokak, cak, kokak. Ya kan? Ah, mandakek ayam batino ko. Hanyo agiah jaguang tu. Dek acok tamakan apo urang taruih. Ya kan? Ha, malakok-lakok, malakok-lakok. Yo, akhirnyo talua. Ya. Lai sayang lakinyo ka inyo, ayam jantan ko gagah, Bu. Bulu panjang, kukuak balenggek, ranggah sirah, susuah tajam. Iya kan? Kalau nyo kambang kapaknyo, ku, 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 u, u. Tu tapangaruah ayam batino. Lah baitu lo sayok dek ayam batino ka. Sayang ayam jantan ko ka bininyo malakik maramnyo, Bu. Bia ayam di Padang, bia ayam di Kuantan Singingi, samo se parangainyo tu. Kalau bininyo lah maram, jan lai ka nyo agiah balanjo, nyo caliak se ndak ado tu doh. Tanyolah ka ayam maram, lai pulang jo laki kau jo. Tanyolah agak sakali, kalau ado ayam maram. Ado lagi. Ah, sampai talua manateh, lah jadi anak ayam lo nyo, lah pandai lo mangakeh, lah pandai lo mancari makan. Basoboklah istrinyo ko di simpang ka masuak Pasa Toluak. Da, lah lamo na Uda ndak pulang da. Talua ambo 20 butir, manateh ka-20-nyo da. Nan jantan-jantan anak ambo ganteng sarupo Uda ko. Ambo ndak mandandam ka Uda doh, Da, pulanglah Uda baliak. Samo kito carian anak awak baduo, yo. Tu kecek ayam batino, lai namuah ayam jantan ko pulang? Indak, nyo bae se pantun rabab pasisia. Lai dapek di ibu pantun rabab pasisia? Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Atau mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo nyo dabiah se dek urang. Karajonyo gilo babini se. Di apak-apak jan jadi apak ayam lah. Ibu-ibu jan jadi induak puyuah lah. Kito paliaro anak baduo-duo. Duo. Ah, itulah Nabi Ibrahim. Tapi, disuruah dek Allah mandabiah. Ah, dipakai jo isteri tadi. Mungkin rasian, mungkin dah. Dicaliak samalam lai. Bisuak disuruah jo mandabiah. Disampaikan ka anak lai. Ya bunayya, oh anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayah bamimpi nak, lah ampek malam. Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak? Karano anak Nabi Ibrahim tu anak saleh, Bu, a jaweknyo, Pak. Qala ya abati if'al, ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Insya Allah ambo sabar manarimo, ya. Jadi, kalau anak saleh, didabiah amuahnyo, Bu. Ambo, anak ambo ado lo nan panyantun tu, nomor tigo, Jakarta tingga. Iyo kan? Suko manalepon, banyak batanyo, iyo kan? Lai sehat se Ayah, di ma Ayah mangaji kini? Pi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Patli. Patli, iyo Yah. Ari Rayo Haji taun kini ko Ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan lai agak badagiang, kecek Allah, Fadli nan ka dikorbankan. Baa pandapek Fadli? Inyo mungkin ndak ka bongih doh, Bu. Tapi inyo baliakan curito ko. Yah, ayah kan lai gapuak lo. Umua ayah lah 73, lah patuik mati juo. Kok ayah se didabiah, bah. Ah, jawab, ah. Iya kan? A kini lai ndak anak lai doh, tapi sapi. Kalau jadi Ismail tu didabiah dulu, Bu. Satiok ari ka rayo haji, awak stres mah. Iya kan? Nah. Kalau lai ado anak ka 12, dabiah ciek tingga 11. Ko anak ciek sajo. Suruah dabiah. Untung saja ditukar oleh Allah dengan kibas. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir malam ini, di mana pun masjid dan musalanya, saya doakan korbannya diterima oleh Allah. Lai ado ibu nan ikuik bakorban, lai sato mancaliak urang mandabiah sabagian? Lai. Ah, ibu kecek ka jawi tu. Ndak ado. Taun nan katibo kecek lai deh, jan lupo. Ah, nan ka kami kecek ka jawi tu, Ustaz, babisiak se ka talingonyo. Jawi tu kan rato-rato jantan kan? Alah babini ang. Tanyo ka jawi tu. Kalau pandai lah jawi tu mangecek, alun lai kak. Umua den 5 taun baru mah lo den ka babini lah. Ha, itu nan ka dipikian dek awak. 5 taun lah kanai dabiah. Ko lah 73 taun. Alun jo didabiah urang. Akan baruntuang jadi urang. Ya kan? 5 taun. Jadi, ibu-ibu, kalau ado nan datang malam kini ko, ah, sagaek ambo ko suami ibu, ah, maningganyo. Jan ditangih jo, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo tu. Nyo lah ka? Baco se doa lai, kalau suami mati, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa," kalau nyo lah sagaek ambo ko, ah. Ya kan? Nabi bara umua baliaunyo? 63, ako lah 73, lah 10 taun labiahnyo. Ya kan? Jadi, di dalam kehidupan bermacam-macam ujian Allah. Kepada Nabi Ibrahim banyak na ujian. Partamo, kutiko badakwah, nyo baka dek Rajo Namrud. Ya kan? Kutiko dapek anak ciek baru, nyo suruah dabiah dek Allah. Dapek anak ciek tu batuka, batambah bini tu. Sia nan manyuruah nambah bini? Istrinyo nan tuo. Itu lo ikhlasnyo, Bu. Itu lo nan ka ibu tiru, kuliah amuah. Iya kan? Tapi lah 75 taun sudah nikah, alun dapek, ah, dek babini ciek lai dapek anak. Ibu Sarah tadi karena sabar, mengizinkan suaminya beristri lagi, di usia 200 tahun diberi oleh Allah anak. Namanya Ishak lai. Ismail anak Siti Hajar. Ah, Siti Sarah bininyo nan tuo tadi. Ishak babini baranak, dapek anak Yakub. Yakub babini baranak, dapek anak Yusuf. Ah, itulah sampai kepada Nabi Isa. Kenapa diberi oleh Allah anak Siti Sarah tu nabi-nabi, cucunyo nabi-nabi? Karena dia sabar mengizinkan suaminya menikah, karena sudah 75 tahun belum dapat keturunan. Jadi, inti iduik ko duo sajo, Pak. Syukur dan sabar. Itu saja. Asal kita selama bersyukur, nikmat ditambah oleh Allah tanpa berdoa. Tapi kalau kita ndak bersyukur, azab Allah bersengatan. Sampai sekarang, sekaya-kaya orang di zaman modern ini, belum ada yang sekaya Karun. Hitungan detik, harta karun itu masuak ka dalam tanah, sampai kini indak basuo. Itungan detik. Alun ado di dunia kini urang nan sakayo Karun tu, di zaman Nabi Musa. Nah, banyak contoh-contoh yang lain dari kehidupan ini. Ya kan? Mudah-mudahan kita semuanya menjadi umat yang pandai bersyukur dan selalu sabar kalau ditimpo musibah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.